Monto seken mabesen déwék. Ya, Wayan Maro madan dini, perlu to Wayan Dodo. Apa mawin bapa bisa orang kita? Mapan isi madan Dodo, lu madan jurang, beburon, yang bisa, yang nama beburon. Cok, pada satu. Sira-sira iki jalan kampung maling. Aduh. Yén cangkok tiang buka. Sana pakaian jero alih ya. Cara penyuak sana. Nah, bibi main ke pondok. Kau itu tuh aku sungkan. Apa alih, apa hukum nih? Aku istri sungkan, itu main. Oke, oke. Wayan Godong mesti kemulon dia belum anak apa. Nyak Wayan madan ayo, siapin Wayan madan. Mulian kedaut saja. Né madan Wayan, Wayan. Bang sida madan. Aduh, né titiang japin titiang ibu. Nang yang pindah. Ya, Tuhan, titiang pindah. Nah, ya. Iya, nah, di, Duh, jadi wayah sanget. Mara saja. Demen ngelah anak, anak wayah sampai. Nah, muka dadi wayah. Yén dadi betapa iki, lan égarang bayu, lan gedénang bayu. Yén buka kéné nirga tanpa guna, cocok dicampur. Sak mangka titiang saja tanpa guna. Nah, buka dadi apa? Lan, lan, lan apa? Kemono aja, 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 apa? Itu tinggal pasang, pasang, apa? Tumudak atu yang kamu tahu. Tadi ya, itu bukan cewek, ya, dia tidak malah berjalan. Nah, ya. Iya, bukan cewek, ya, yang laut. Itu mesti mau lagi. Itu masih jalan. Main-main bayar. Dan lain-lain. Nah, pokoknya, jangan kena-kenaan aja wayah. Mirip di wayah lah, madan ketemu. Main-main bayar. Kang Dino nang madan pedalang. Apa né ngranang tiang sedot? Da anaké ngajak rerama. Teka pun di atas sembahyang maplalian. Ulih Wayan pamekas Wayan ngeling. Sing to sing ané ngranang rerama lega. Yén kadadi ban mémé, kénkén lantasné dadi panak. Pang sida nyelundang anak tua kéto, nak kénkén lan nénén wirawang, apa adané, riwayat, kéto kan, nah. Duka titiang malali kepeng adat ketetapan. Kedungnya kita kaca adat agung itu. Agung Istri. Mémé, dadi ati, ai sing oleh nak tua, Ratu. Takut kena mémé kok dibuang. Sing sabar, nak mémé, Agung Istri, Mé. Ya, ya, ya. Yo, yén mémé mapisalah, tapi déwék titiang. Nah, ada titiang buka dadi 100. Itu kok mata kita betul-betul. Pitung sasi dan jatuh dan mémé bangkit. Dia kembali ke taman, kembali laut itu. Yén cara mémé belog, ida nak suka. Yén cai nangis, yén cai ngeling, sing ida merasa takut. Apane sing kanggo obat? Don sibuk, yén apa angon turunan bantuan. Kema mémé ka puri. Yén mula dan mémé satia, sayang madan tapi titiang pianak mémé. Yén pun urip mémé tak apa, ida yén mémé ngetuahin pedéwék titiang, sanggup mémé ngetuahin. Kelapanan beburon. Jani awak kok ini bikin lantas ke puri. Nah, iya, ini ke puri. Pamekasnya sih itu, nah. Jadi, apa, joko-joko jalan. Kemudian, mereka ngomong, apa, Susahnya becik yang ngukur kabeh mémé. Mau yang mémé ka puri. Nya dan apa ada lima sejak. Toh apa dan apa. Nama ada dua apa. Bang kita. Nama ada seget jadi mulia apa mémé. Apa mémé ada lima lagi? Mau ke puri. Nah. Takdir. Apa? tengah. Ané nagih nuduknya. Jani mara tak bisa, anak mémé ané suba. Do ja madan bintang luwih, bisa madan nang tengah. Do madan tengah. Do ja madan tengah. Ulian kena di Wayan Gondrong. Oh, iya. Sudah nih, jadi bos. Dan, oh, ya, apa, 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 apa. Ini. Iya. Bangkén yang kekasih kacau kedalam. Kok semua mémé lumempah ada apa? Kita ngelatih bagi dumugi nyeratu yang kamu kawin. Kita rasa karya pembantu. Jani dobi madan. Lalu mapa kemo, japin ngemasin matan, japin ngemasin mati, yén suba ngentohin madan pianak, bisa kesusahanane, pianak sak mapa belok mati. Sudah, mémé. Jangan mémé sungsut maring kayun. Yén buka kéné misadia, jani lumampah mémé japin mémé nemu king sekala, titiang misadia bela pati, japin urip titiang tak apa. Nah, mémé, laut, laut. Nah, mémé, majalan, mémé, majalan. Nah, ada tolakan. Lah, kau tak. Ini, ini. Nah, bayar ke mama lu. Bang, apa nak main? Yén sing tulung besen alom, karena diapit badan kuburan bukan. Yén tulung sengkala pasti sekel tepuk. Masih cara pertama gantung. Yén majalan masih pati, yén sing majalan patuh raga masih magateng tresna, patuh tresna. Né suba madan. Sak apa raga idup dadi janda, apa benang? Idup kelawan mati kuat. Dan kau tak yang ngiring. Nah, nah.